Iti napalabas, nadlaw ni Ellen a desidido ni Nova iti pangibagana akayat na ti agabroad. Saan anay gawid ni Ellen ti dila na, ket naisawang na dayta ni Darius. Nakarik na itiliday ni Ananias, iti maamuan na ti plano ti kaayan-ayat na. Naawatan ti baro ti arapaap ni Nova, ket inkari na atulungan na iti magastos, iti panagabrog na. Nadatngan ni Ananias ni Darius nga adda kasarsarita na iti cellphone na. Adda na amo ni Ellen a mabalinda a pagaplayan. Napartak ti panakaipag na dagiti papeles dagiti agayem. Ket kas inkarin ni Ananias, tinulungan na ti balasang a nagbayad iti placement fee. Naragsak dagiti agayem, ta umadalin ti flight da. Ita papagayam, denggan nyo ti tuloy ti makalawa sa pakasaritaan arapauluan. Gapo iti arapaa. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. I've loved you for a long, long time. Baglangan, tayo pasyar na tapay lang ni Darius dito syudad. Tenton makadanon ta ni Jabrod, trabaho at agos. Makapaapal, ti kinaragsak yo. Kasla da relasyon niyo. Si Kamet. Ay, di tagaya man di opisina ti recruitment agency. Agoray ka. Nakarikap mat. Ha? Ada nakapaskil iti ridaw. Sana po ito na ito eh. Napikita. Ala, kasano da ito yan? Namunag at nakabayad ka na. Awanan, interay dan ati kwartata. Kasanuan, kababain kini Ananias. Mabayin naglakit di nga agawid di lugar tayo na wamwanda na pikita. Awanan ti mabalinta pa ya. Ala nga ro ti ramiden ta dito syudad. Katang-tatang-tang awan ti masnop apagturungan ta. Ay, aglisik. Ay, kita ang tinakalugan iti kotse. Ni Darius ti dimsaag. Agturungan dito ayan ta. Ani, anyan tararamidan nyo. Awang gayam, kaano ti flight yo? Oh, apay. Asaan kayong mata na makatimag? Ne, agkinkinita kayong matlatan. No ba? Agsangsangit ka. Anya tinapasama? Kababain ko mamamam dito, Darius. Napeke kami. Peke gayam tinagaplayan mi nga agency. Mabisina klaunay. Anay, no ba? Ellen, payasan kayo matan amang mangan. Abisina. Jack makapangan. Ano nung takdag iti dadak ka lang. Timayat kinakaisaldahan ti talon kan nakailakuan ti numi. Pasensya ka lang kuman, Darius. Kasano kumama ka panganak mo at dinto ta. Ada ka di may tulong ko? At titipan nyo, no ba? Ay, yaman Sayang na ito in-order ko no saan may boss. Ikarigatan nyo timangan. Madamdama, ipasyar kayo. Dain baglangan takinakuyog na kang imay dito syudad. Awan amumi pagkamangan dito eh. Naimbagki di ta nairana analabsan kayo. Kasano ko man? Di agkatang-katang kayon dito yung syudad. Inalal daw mo matimalatiw dito ibalay, Ananias. Naggadon dagito alamas. Pinakarasak namin ti lungog iti ungto ti talon ko.
Ano tibingay ko? Nalagip kayo man na padawatan. Ay kit, agyaman naglaunay barok. Manayod na ito'y alsidaag. Wan gayam, kumusta nga tanda Nova ken Ellen? Kaano nga tati flight da? Diyak manam mo barok. Saan da ka nung agawid ay diyan nga orayan dati pa nag-flight ta. Agsurat tulat ta ni Nova inton makadano ni di abroad. Awan mo't cellphone ko. Padasag tuman nga, iremedyo na kasunok nga awagan. Sige, saan akong ngagbayag na tapno maluto yun itan. Agyaman na. Talaga mapagdamlamaan ka. Awa, di ka matanagan. Nayunak to, tited cooking ka. Sige. Iawag cooking ka no sa dino ti paggitanta. Anya? Agawid ka, ijay Cebu a lugar yo? Sige. Awan ti problema ijay. Anya? Owan. Ang mga mabayagak dito yung syudad. Tadyak mapanawan dagiti negosyo, kanjak mabalin abaybayan ni Nova. Sige. Bye. Girl, I need you. I need your love. Ne. Manipod dimteng tayo dito yung parke. Saan kayo pa yung matimtimak? Anya ti plano yo? Kasladyak ka ba ulang tagpiyag dito syudad? Kasta matikon konak edi nabitak pa dito yung Manila. Ngam, inot anayruam ko ti bagay. Aging ga nadaan na kiti bukod ko negosyo. Kapilitan nga gamit ako di lugar mi Tsaka mo no kasano ilawlawag ko kadagiti dadakkel mo tinapasama. Masya ng katakwada. Kat sigano ba? Mabain na nga gawid iti lugar may Darius. Katawaan daklakit no maamuandaan na pekeak. Itapay lang kasla makit-kita kung ti panangumumsid a kanyak. Kasla'y bagbagada, gunggunam, ambisyosa ka ngamin, kasla kong kunadan. Agsangit ka man na Nova. Ellen, alaan mo ni ti kotse ti tisyo. Dahito titulbag. Nova, no agawid ni Ellen. Maamwandan tumot laeng anapeke ka. Umay kayo, dumanon kayo. Agmay may sakit a ditoy, nagbakasyon ti katulong ko jilete. Ay, nagtakalgayan dahil ti balay mo, Darius. Nakapakpak ng kan. Nagpintas dito unag. Agkakanina na kitalikaman. Kasto yun ti kinabak ng ni Darius. Wow! Naglukmag nagiti sopa. Naglamis dito unag. Sige, agtugtugaw kayo pailaan. Tamang isagana ka ti pagpalamiis tayo. Anya ti kayo ti ameriendaan? Agyaman kami langan. Nabsop kami pa ikin ni Ellen. No ba, nakalidliday mo ng tilangam. Madadaal ti kinapintas mo. Maawatan ka. No anya ti marikrik na. Nakagasgasat ka, Darius. Nakaadayukan. Idinto ta na nung mula ang ti panagbiag medyo probinsya. San ka din ang mabaliwan pa iti pangadang mo, Ellen? Adaw mo awag iti cellphone mo. Amang ano ni Ananias. Sumbata mo ano ba? Hello?
Pasensya ak. Pakawanan naklakuman ni Kumusta kayon Ananias. ka ni Ellen? Nakaawag ka. Kaamag kumati ka sa sadyo. Saan na kami pakadanagan ka ni Ellen? Nakagteng kami anasayaan dito syudad. Kaano ti flight yo? Ay, kasanungatan. Anyat ibagak ka ni Ananias. Diyak pa'y amo. Agsubli kami tupay di opisina, nagaplayan mi inton bigat. No saan ka nga agawid pa eh? Do atawan nga aguray akit ipanagawid mo. Aganos kalatan. Ang no saan ka makauray, mawatan ka. Anya ti sasawa mo? Ay ayaten ka unay. Ket nakasagana ak nga giptor. Ibtorak ti iliw ko. Agurayak. Anya ka tinday ta nga ibang bagam kanyak. Ay, wan gayam. Ikumusta naktulangan kininanang ha? Ibagam kan ko na nga awan pa kadanagan na kanyak. Sige. Sige, bye. Diyos ko. Pagawan naklakuman ni nanang. Diyak mo no kaano kami ngagkita. Diyak mata mo na niya ti agur-ure agasat ko dito'y syudad. Kalkalpas ko laang nga ng rabi ibarok. Ay, no nasapsapa kala ko maadimtan. Amok ang ikawa kayo na. Narigat nagmay sa. Ay, bangayam. Naawagak ni Nova itay. Ay, kumusta na kanumot ka ni Ellen? Nasayap na kanumay. Ngam saan na nga mo no kaano ti flight da. Agsublida kanupay itinagaplayan da inton bigat. Kunak manudan da ninti flight da. Gawid da kam no pag-around. Saan ka nun nana? Itay nalpas kami ang nagsarita. Intex na abaliwan da kanu ti agpa-medical exam. Ijay kanon nga orayan da ti flight da. Uray saan yun nga urayan ti ipapanaw ti bus ang nagluganak. Panahon daklatan. Amangan na mabalin mo pa'y abaliwan ti pangedeng mo, Ellen. Agsapol talangan iti trabaho ta dito syudad. Agpatulong ta kini Darius. Saan nga agpalo ti panunot ko no ba? Diyak ka ba ilanan tagbiag dito syudad? Ngam, nakababain no akawid ka. Basta na nagtulag iti dayta abanag saan ka di? Impambar ko kadag iti dadakkel ko. Asa anak-anak ka pa sa iti eksamen. Tada sakit ko. Ngam nakasalsalon at kamat. Apay, saan ka kadya maasyan ka dagiti dadakkel mo nga alilawam? Ang mga no damagan dan tupay, no, ayan nga rod tay kwartam a pinagbayad mo. Siya kung ti makamoy ti dayta abanag no ba? Ay, nalupoy kayam ti pakinakam mo, Ellen. Ngam no siyak, saan na ka maawanan itinamnama? Makaabudak tumatlaang. Makaanayin ti na minsan apan nakaalilaw ko no ba? Diyak kaya ti na maulit. Taamang ano nasaksakit pa iti lakamag. Angan-anat ka, kabayatan ti kaadam dito'y syudad. Girl, I need you. I need your love. Manipod itay simiplot iti panunot ka ni Nova. Alimbasagal akbatan. Do atawan na saan kami ngagkita. Napaot una dito apanawan na panaguray. Makapagibturak matkit di. Oray saan ko man na nakabrod. Kabaila kabiyagan.
No mandugot ko man nga kasar kami. Saan ko mat na mababalaw? Dadabukod na nga arapaap. Kaasimat ni Nana Felisa, no saan na amay paayal ni Tinamay. Ni, sabalin sa mo to'y imayan ta, Darius. Sana dito iti balay mo. Kukuwak mo't ladag ito'y agaabay nga apartment. Bakante ti may sa, titakang naed kabayatan ti kaadam dito'y syudad. Umay kan, dumsaagtan. Darius, talaga kaya mabaknang kan. No ba, awan ko man ti sa pulak. Nagbaligi akon iti arapaap ko. Asawa laang ang tikuran. Kunak mo arman na ni Ellen. Nabaknang ka at talagang, Darius. Adula, kiti di ba balasang agduyos kan ka? Ito na ang araw natin. Sa anak na ta nagbindot iti panagkita? Sa anak ba't nga agar-arapaap ti kunak? Kunak tupay ka ni Ellen. Nakita na kon. Kamakamak. Ellen, mabit lang. Ananyas! Kunak man saan kayo nga agawin? Kadwam ka din ni Nova? Siyaklaang, sana ko niya agtuloy nga abroad pa eh. Ngamin, sana anak ka pa sa iti examen. Kunak man nakabayad ka ni ti placement fee. Di pa kat sayang ah. Mapasublik to madlang, Ananyas. Sige, baliwan tanto lang ang tagsarita ha. Kanin, nabanog kin na puyata nak namin na nagbiyahe. O sige, pasyaran kang 20 rabi eh. Namnamaklat tantiya ayaw dito'y balay, Nana Felisa. Amo ka na idano natagos ka da kayo ni Ananyas, di pa nakakita na kanyak. Saan kayo kanuunay ang nakapagsarita? So nga, imayak makidamag. Kasi tinaibagakon kini Ananyas. Saan ako niya agtuloy nga abroad. Gaputa siyak nakapasa iti examen. Kasano nga rudan ni Nova? Awan ti rumbang apagdanagan nyo kankwana, Nana. Ada ni Nova iti nasayata kasasaad. Urayan na laangan ti panag-flight na. Ay, pagkawanan ta ko, may ti panagulpot ko, Diyos ko. Sige, sa anak nga rudan ngagpayagpay. No, umawag to ni Nova kan ka, pakaamon na to kumano niya ti madamag maipanggap kan kuha na. Agyaman naktamom ti insungsungbat mo, Ellen. Masapol nga min agtalinaad, ti panlimad taapan nakapeke. Hindi mo laam mo, Nova. Makunkonsensya kiti panagalbod ko kininanang mo. Mabainak. Ay, kakaasya ka nang iparang ka dagiti mata. Aggayem ta, Ellen. Katamok, mapagtalkan ka. Bukod mo ti problema. Sabali mo ti problema, kiti kasasad ko, okay? Saan na kumakakura, ha? Awan ti amok agapuna, nga ginurata. Ad-ada ka sa pulak ti panakaawat mo. Aywan jayam, inkari ni Darius nga isaragnak iti trabaho. Kat no makapagpampanunot ka, mabalin na kamot nga isarag. Nalpas matlaangan ana ang lilaw ta. Kayat kundi agno iti probinsya. Ay, saan ta kami ngagpaday ti arapaa, Ellen? Sige, siyaklatan ti umawag no da kayat kung ibagakan ka, ha? Siya kung ti makaamong agbayad iti meriendata. Kumusta gayon ti trabaho? Nasaya at mat, Darius. Agyaman ak unay kan ka, ha?
Dakkelan ti utang ko na imbaga na hagam. Saan mo na panunutan dayta? No ada problema mi ti trabahom. Ibagam lang kanya. Amok ti aking kuka dito'y nangisir na kaking ka. Sapay ko mga tamaawatam. No apay asanak pa'y makabayad iti kaserak. Saan mo na panunutan dayta? Aking gangada ka dito'y syudad. Agnaad ka itinted ko apag kasiraam. Agyaman naklaunay ka dagiti ipapay mo akin na imbag kanyak, Darius. Bayam, inton makaurnungak. Agabrudak matlaan. Bareng makaurnungak iti pagabrud ko. Nasuro ka na makalawas. Manipod dimtang ni Ellen. Mailiwak unan ka ni Nova. Kumusta ka tan? Hindi inawaga kita na minsan. Sana simong bat. Adangatan iti abroad. Labasan ka pa'y barok. Nana, papanan nyo ka di. Mapanak ko mamangibaga iti kwarta kinina na udtes. Naimbagday jay ta nalakalaang akasarsarita. Saklangan ti mang pabulod ka na kayo iti kwarta. Sumurot kayo iti balay. Kababain paikin ka barok. Awanan yaman na nana. At dalakit di. Saan kong ipailam ka na kayo? Agpasyar ta pa'y lang dito'y parke. Madamdaman ng itulot ka. Apay, agaplay ka pa'y lang agabron. Kuma, sakbay ama amuan da di purok men api kami gani Ellen. Diyan kayat ni may babain, Darius. Naglukulakat gaminin da di ang agaplayan nyo. Arapaap ko ang maipaayan ni nanang iti pagnamayan. No ba, aday bagaking ka. San mo kumapanunutan agun kundawayan ka? Kabailan ka ngay paayan iti namaay. Anya ti kayat mo asawan, Darius. Agpasyal tapay lang dito'y parke. Madamdaman ngay tulot ka. Apay, agaplay ka pa'y lang agabrod? Kuma, Darius. Sakbay ama amuan da di purok men api kami gani Ellen. Diyan kayat ni may babain. Naglukulakat gaminin da di ang agaplayan nyo. Arapaap ko ang maipaayan iti pagnamayan ni nanang. No ba, aday bagaking ka. Saan mo kumapanunutan agun kundawayan ka? Kabailan ka ngay paayan iti namay. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Darius. Kunak man no ni Ellen. Da kayo dyan adang kasingad ki ni Ellen. Nakayawan na kiti kinapintas mo no ba? Agayan ayat kayo gaya man kini Ananias. Isumat. Amo nga dan ka ayan ayat ko. Isu asan ang mabali na makirelasyonakan ka. Agparangak no kwan ang nababaunay ang babae. Panunuto man na yung bag. No asino ti rumbang nga ayatam. Ha? Anyan to ti agbalin ang masakbayam kini Ananias. Nakita mo kasano ti kinabaknang ko. Darius. O sige, saan ka pilitan na mga klon iti panagayat ko? Ikan nakit igundaway. Saan kantong agpapawi? Pangasim. Di mo ko mariribukan ti panunot ko. Bigbigag nagiti na ipaay mo kanya kakinaimbag. Nga, bay anak ko mapailaang Darius. Saan ka di pa yung nagsurat ni Nova kada kayo, nana? Jakmat maawagan ng iti cellphone na. Ang mga nuan niya, amot tinapasamak na. Di pampanunutag, ang mga no saan na mausar ti numero ti cellphone na iti abroad. Iso hadyak maawagan. Anya nga paison tinapagtagnan. Noon nakatayab matla ang Kasaritak tuman ni Ellen. ayun nga paiso.
No, jakla mauray ng surat ni Nova. Agpakuyog ag kini Ellen ta sa pulen mitibalasan ko ijay syudad. Apmok nga agpada tayo mariribukan namang pampanunot. Noon niya ti kasasaan ni Nova, nana. Noon niya ngamin tinakapampanunutan na anagabro. Dahito'y lang arudin ang mariribukan da tao. Taas saan ama sinuno, noon niya tinapagtangan ni Nova. Ay na, pang-asim ka di Ellen. Sa anak ama katurturog amang pampanunot kininova, hindi matlag suratan. Ha? Kasano tayo yan? No, kas ka ding awan ti mauray ko asurat na. Amang ano, mabalin ako yugan na ta, sa pulen ta ni Nova iti syudad. Ha? Ay, tayo yan. Kasano pa tayo yan? Ay kata, apay adilag suratan. Mga numakumikumi ti trabaho na nana. Dahil talang ti maipadamag ko kada kayo. Tsak mo't maawagan na. Mga nagsukat ti numero na. Day tamo ti atap ni Ananias. Di kay kadi unay madanagan kin ni Nova. Urayan nyo latang agsurat kada kayo, nana. Naimbagmat ni Darius. Nasaya ati amin nga ipagpakita na kanyak. No manukot ak ama ki relasyon kan kwa na. Amo ngang namayak. Ngam kasano ni Ananias. Amo ngay ayadan na kunay. Mariribo kanak. Jak amo ti aramitek. Hello? Daimbag ta sinong bata madagos ti awag ko, Nova. Agpadan nga agbalaw da Ananias kan Nana Felisa. Pangasim, Ellen. Laglagi bam ti karim kanyak. Masapul asaan da amamuan nga daak pailaang dito syudad. Agur-uray ni nanang mo, ti pa nagsurat mo kan kuana. Ay na, mas asya anak na unayin kan kuana, Nova. Kung konsensyaan na ka di? Hoy ha, saan ko ang nagayatan dito ang napasamak, Ellen? Maawatak ti marikrignam. Uray siya ka. Ay, makasangit ako matamang pampanong nung titi kasasaad mo. Diyak kaya't ngay ayan ti gasat ko, Ellen. O sige, bye. Ay, uray anyat mapaspasamak. Masapo la matungpal ti arapa ko. Diyak itulog ama paayak. Girl, I need you. I need your love. Di manak na oray kumutlangan tawag mo, Nova. Agpada kami kanina nang mamadantanagan. Noan nyakit din tinapasamak mo. Awan tirong ba nga pakadanagan yung kanya, Ananias? Ada aki tinasayata kasasaan. Nasayat no kasta. Mailiwak una yan ken ka. Ananias, saan ka kumamak maglaat? Di mo namnamaan ngayon ton agkita ta. Kat siyak tupay lang, di kaayan-ayat mo. Ha? Anyat kayat mo asawan? Libatin na kun.
Apayakid daw malipatan kan. Saan nakatin nga ay-ayatan? Sakbaya pimanaw ka, nagtulag ta. Makauray kiti panagsublim. Awanan tinas ka na subyanta, Ananias. Nawaya ka na sumapuli ti sa bali. Awanan ti ilawlawag kapay kan ka. Bye. Hello. Lidop na ti cellphone na. Apayakas ti tinagbali na pangadeng na. Awan amok abasol ko kenkwana. Tsak pag-arupan. Aga po iti panagabrod na. Isumat ti panakapukaw ko kenkwana. Anyan anagulpit ti gasat. Kasanupay ita. Anya pa ti serbiti panagagawak para iti masakbayan mi. Napukaw kumaten ni Nova. Nasakit mo, tiriknak. Imamuk ang adada pa yan napasakitak tiriknan ni Ananias. Inayat ko matitinapod no. Nalapit. Sana na kami tinaykari itong kalmaysa. Nila ang Darius tinamnamag ang makaipaay ti harapap ko. Kat amok. Naragsakak to iti denana. Naragsak to ti ayan-ayat mi. Agyaman na klaunay no ba? Saan ka nagbidtot iti pangadang mo? Awan ti pagbabawiyam nga inaklon mo ti panagayat ko. Sapay ko, ma. Ada ka ti panagduhaduam? Mabita. Ni Ananias ka di pa'y lang ti ayatam? Sakbay nga inaklon ko ti panagayat mo. Insina ko niya, Ananias. Tasaan amabalin at dua kayo aka ayan-ayat ko. Amom tinagpili. Rumbang asak ti ayatam no ba? Sak ti makaipaay iti pakaragsakam. Si kalaang matinam na maak tapno matungpal lagi ti arapap ko, Darius. Ay, siyempre, baknangak. Agbiag ka, anaselewanwan iti denak. Darius, ada ko makitawagan ka. Mabalin nga, agpatingga talaang pay iti panagayan ayat. Sige, awan ti problema iti dayta. Nalpas kami na nagsarita ka ni Nova, Nana. Awan ti rin baga pagtinagan nyo kan kuwana. Ay, kat nagsaya atan no kasta barok. Ang apaya din nagsurat kanyak. Mabayag ka noon iti surat. Awagan nanto kanulatan ni Ellen tapno makapagsarita kayo. Awan mat ngamin ti cellphone ko apangawagan na kumakanyak. Wano siyak ti umawa. Sa jakmat among aramaten ti cellphone. Nalakala nga masursuro. Igatangan na kayon to siguro. Bayadan na pa ay dagiti nagastos na iti panagabrod na. So, di pala siguro makapagpawit iti kwarta kanyak. Kanya? Ngamapay akas tamatan ginagbalin apang ngadang ni Nova. Diyak maawatan. Mapayakas niya ti pangadeng na. Maawatak mo niya ti marikriknam. Amok nga'y ayatam ni Nova. Amok ka di dahito ni Nana Felisa? Diyak impadlaw analidayak. Saan arumbay nga may ramraman pa eh. Kasaritak tuman ni Nova.
Agyaman na. Ang mga da kayo mat nga gayam tagin Nora. Saan mat siguro, Ananias? Saan aday ba nagtidimi pagkinaawatan? Nasaya at ti panaggayami. Nagipulong gayam ni Ananias kan ka, Ellen? Ay, palputin naglagit iti kayam ko. Lukas ano ti panagkakigtot ni Ananias? Adadapay kanyak, Nova. Apay. Diyak kayat ni Ananias ti sawir ko iti rapaap ko. Iso na say-sayat lang nga nawaya-wayaan mi ti tunggal maysa. Saan ka maawatan? Wen gayam, agtit kita kayo kadili pailaang kini Darius? Ha? Kwa? Nabayagan na saan kami nagkita? Ay, latingit ka. Nagulpud akon. Ellen? Apay adamdamagam ti kasjay. Saan pa yamin anagawid iti lugar tayo? Ha? Di kala pinampanunutan ni Ananias. Isupay tinaggastos iti panag-abroad mo. Saan ko akinid daw kini Ananias sa tulungan nak, Ellen? Iso tinagpilit. Iso nagpursiki. Saan ko mamadanagan? Gaputa agbayad akto. Girl, I need you. I need your love. Ni Darius. Manipod iti nagkukuyog da kadanova kan Ellen anapan iti syudad. Itaman langan nga gawit ito'y. Rita. Ananias! Kumusta? Tibiyag dito yung probinsya, ha? Naringat lata. Awan nagbaliwan na. Ano sama? Tay kunada nga rod. Dagiti man nalon ti duri ti pagilian. Pudno ti ko na. No awan kami aman nalon, awan mo't bagas agatangan dagiti babaknan. Ne, abayan naliday ka, Ananias. Di nakla matultulad na naragsak. Bueno, kasapula, iti kwarta. At dadyak maawatan arit na. Iti panagis-isam ni Darius. Nakapasyar ka man dito balay, Darius. Anya ka dito maipay ko. Ang mga nagbidot ka ti maya. Talaga da kayo ti kagarak, nana. Kastoy na nakita kami kininobay di Hong Kong. Anya, taltalik mo pa ibar. Sa bali lang agpayso ti bagnangan niya. Naimbag man ta, nagkita kayo iti balasang ko. Kaya't kung ay danon ti panang kumusta na kada kayo. Kan impawit na matan ti kwarta para kada kayo. Ito'y nanang. Ay, kaya manaklaunay Pasensyaan nyo ka nun, no day tapay lang ti may pauit na kada kayo. Ado ka nung amin ti nasken abayadan na. Maawatak dayta. Pasig nga inutang ti ginastos na nag-abroad. Ni Ananias pa di ti nagbayad iti placement fee na. Anya? Sa kasjay mo't nagsinadan. Iso mabainag unay kini Ananias. Kasta aya. Awan mo tinibagbagan ni Nova, may panggap iti dayta abanag. Sana bale, personal dayta biyag na. Saan mo't anapao ti panagsarita mi? Agyaman akmanan iti daytoy, Darius. Okay, sige nga ro nanang. Diya ako nagbayag. Adupay ngamin, di ba pa na? Adumanan ti bunga iti mulak iti bangkag, nana. Isungin lakaman kayo.
Ananias, Oh, kaslagtok yad kayo amang hawat ka ito eh. kuwang amin. Mabainag launay ken ka. Kalpasan ti nagtungpalan ti relasyon nyo kininova. Saan na rin bang ramraman kayo? Nasakta na kiti panangisinan ni Nova kanya. Sa anak agumura ken kwa na. Talaga anasimpat ka, Ananias. Agyaman saan ka nagbalbaliw. Ay, uun gayam. Nagkita ka no da Darius ken Nova ijay Hong Kong. Ada impaw it na para kanyag. Anya? Ini, naikaglismatan ti dilak. Kabapain-pain kan ka. Saan pa'y anabayadan ni Nova ti utang na ken ka. Saan nyo na panunutan na dyan, Ana? Saan ko asingiran ni Nova? Yoray nakiwin na suwas kanyak ajak maawatan tiga puna. Anya ti kunam, Ananias? Nagkita da Darius kin Nova iji Hong Kong kat nagpawit iti kwarta apara kin ni Nana Felisa? Oh, apay anak laat kay ti dayta. Ha? Ay, kwa. Ay, pailaw anak tulangatan amang ibaga kin ni Ananias ti putno. Panagkunak, saan mo ta nakaskas daaw no nakapasyar ni Darius iji Hong Kong? Baknangan na di akalugaran tayo. Talaga abaknangan ni Darius. Nagdakkel di balay na iji syudad. Nakapasyar kayo gayam iti balay na. Gasat lati gasat ako nada. Lupay narigat tibiyag ti manalon. Naragsakak lat tamat. Talaga nga awagan ka ko, Ellen. Ta kumusta at ni Nanang. Mailiwak unahin kan ko, Anang. Anya nga, Rod. Tinawagan ka. Tanakigtutak iti naamok kini Ananias. Imbaga ka no ni Nana Felisa ken kuana nagkita kayo kini Darius iji Hong Kong. Ha? Apa yung inarami ni Darius si Kasyay? Nagigtutak. Kasano ko nagkita kayo iji Hong Kong kini Darius? Idinto tamok nga. Oops. Saan mo nga ituloy, Ellen? Nova, kunam asaan kayo nagkita kini Darius? Apa yung inikan na iti kwarta ni nanag mo? Kat pinagparang na nagpawit ka kankwana. Ay, dimtingan ni Darius. Sige, baliwan tanto tek sarita. Bye. Apay nga inidap mo ti cellphone mo itay simang batak. Asino da jay kinasaritam? Kwa, ni Ellen day jay. Nagulbuda kami kan kwa na. Apay makaungat ka. Olbod! Agpudno ka. Anay ko. Ni Ananias day jay anya! Anay ko, pamasim. Imbatan ng Darius. Apay saktan ng mutan. Saan nagkadingayayatan? Apay nga inidap mo ti cellphone mo itay dimtangak. Asino jay kinatongtong mo? Kwa, ni Ellen day jay. Nagulbuda kami kan kwa na. Kat, aguri ka, apay makaungat ka. Olbod! Agpudno ka. Ni Ananias day jay anya! Pangasim, ibatan nak Darius. Apay saktan nak matan. Di nakadiayayatan. Sung batam ti saludsod ko! Isuka di tinawagam! Isuka di pa'y laang ti ayatam. Anay ko, tinungpanak. Tsaklain pagarup nga ramedam ti kastoy kanyak. Naranggas ka mat gayam, Darius. Anya pa'y laang ti kayat mo. Inpaay ko amin king ka. Anya ko mati maghanap mo iti day kaya lalaki. Saan na ni Ananias sinawagak? Ni Ellen. Olbod! Nupod no ani Ellen day jay. Apay nga inadap mo. Kaputa dyak kayat nga agatap may papan ka data. Mabalin mo kita ang di call register ti cellphone ko. Ato kumakoy ti pagkakin mo ba? Nang itap naman itong ti
cellphone mi. Kas naliklikan na ti panagpaw, ti panagsarita mi. Parparik na kanyak nga ta ilimlimad na. Ang nakumatay chay. Ellen, papanam ka day. Napilisa ti masapat ko. Ay, umayak ko maijibalayo, nana. Naamok ngamin ka at kinianan niya sa nagpawit ka no ni Nova kin ni Darius iti kwarta para kada kayaw. Dumanon ka iti balay tapno nasaysaya at ti panagsarita ta, Ellen. Nakigtutag nga ron balasang ko. Saan asigaon nga umay ni Darius dito balay? Nagkita da kano kini Nova ije Hong Kong, napanda ije Hawaii. Talaga mamati ni Nana Pilisa nga da ije abroad ni Nova. Ay, kuha nana. Kalpasan anak kapagsarita kami kini Ananias, na panakadagos iti balay da Darius. Nagsubli ka nun ije Manila. Saan kayo gaya man nagkita? Kunak man nung agar-aram kan kabalasang ka. Agpaspasyar idi kanyak. Saan nga agar-aram kanyak, nana? Nabayagan as di kam nagkita. Ay, inawagak ni Nova. Saan ang nagpaot ti panagsarita, may? Intun maminsan nga awagan na ka. O may kanto ije balay tapno makasaritak man. Uray apagbiit laang, Ellen. Ito na ang araw natin. Kasla ka ano lang, nagpatraktor ka. Dadagkal gaya man nagitimulam ama es. Nakaparpartak na ro dagiti pasamak, Nana Felisa. Sige, mangmuras kayo dita kamatis. Mabitlaing, tayalaan kayo ti sariping dagiti mula kabawang. Nagadupay abunga dagitimulam akardes ana intar iti igid kitambak. Naimas sa mapakpet na kita. Tulungan kayo magpuros. Hirapin ko, kabayatan ti panangruot ko iti kanan dagiti kalding ko. Mabainak la unay ka nanyas. Ang sapay ko ma. Agbalbaliw tumutla ang ti panunot ni Nova. Papanam, amok nga awan trabaho. Ada ko malayang mapan ko gatangan. Ngam gaputada ka, sana ko nagtuloy. Dumanon ka. Daytoy tilaglagi pom Nova. Jak kayat nga agpastrak ka iti uray asino ditan. Kunam nga ta ajak ammo nga ado ti agduyos king ka iti pangpanggadam. San kumamat akasta ka babati pa nagkitam kanyak, Darius? Nagawit ka kaya medyo probinsya? Apay, masapul ka di ngagpakadak king ka. Apay inaramid mo ti kasyay. Pinagparang mo kaninanang at daaki siya Hong Kong. Saan mo pa'y akayat? Kayat mo ka di ang maibabain kay lugaryo. Kayat mo nga ibagadaking ka. Gunggunam! Ambisyosa! Pangasin. Apay nagbalin ka mo tinakastoy, Darius. Kunak na na yung bagkaatao. Apay apaspasakitan nakmatan. Girl, I need you. I need your love. Adalakit di limlimad ni Nova kanyak. Panagkunak. Agkit-kita tan kini Darius sa Manila. Nga na Darius ti kapuna no apay anakisina ti gayem ko kini Ananias.
Saan ko pailangay pakpakam mo kini Ananias daytoy. Aging ga iti saan ko ang mapanagnagan ti amin. Ellen? Ni Ananias, agluwas ka mapan iti Manila. Tsak ipakpakam mo kan kwa na. Awan mo tiga po nagpakatak kan kwa na. Naibaga ni Nana Feliz sa kanyak iti nagkita kami iti talon. Napan nga kanumot iti balay da. Ket ninovat yan adda nagsarsaritaan niyo. Ananias, aging ka kati ita. Ay ayatampay lang ni Nova. Amok, sana kas ka rin na amalipatam. Pudno na ita. Nila ang Nova ti inayat ko. Nalidayanak iti kalat apan nakisina na kanyak. Adyak mat maawatan na niya ti pudno agapuna. Lupay, jak namnamayan ngagsinobyan kami pa'y. Sana kas ka rin na amalipatak. Gampay pwede pa nagsarita mi. Amangan no mailaw, anak ko. Kuna ni Nani Felisa, agar-aram kanuken kanitaryos. Ala, pada kailangkin ni Nana. Pinaspasyar na ngagpaiso ni Darius, idi. Kas may salaang agayam, ti pangibilbilangan na kanyak, Ananias. Agbabawi ako anak ayan-ayat kini Darius. Pamarang lagayam ti kinaimbag nga impakpakita na kanyak. Nakarangrangkas. Itala maamiris ko. Saan ko maarumbang anak isina akan ni Ananias? Kapulahan kini Darius. Awan kayam serbit ti kinaambisyosak. Awan, kapoy ti rapaap ko. Nailaw anak kon kani Darius. Tsaka muna ka sa nga makarukatak pa ikan ko na. Saan ko anawagan ni Glande? Nyaki din pinapasamak na. O sige. Mapan ka, higiliti ang lugar na. Pakamuan na to. Sige, bye. Sino tayo siya, Glante? Sino tayo siya? Nagkaya matirwar di tataw. Saan ko nga ipadlaw nagsangitak? Nagkapuak iti pangpanggadam. Saan ka kano simrag? Madmadi nga minti magpagik. Amanga no agpampambar ka la. Saan mo apadpadasan ti mangloko kanyak no ba? Maamwak lang nga adda sa bali alalaki iti biyag mo. Ang asim. Sana gaput ambisyosak. Kat kastamutan ka ba pati pagkitaam kanyak, Darius? Daytoy ti laglagi pa. Saan kanton a makasarak iti kas kanyak? Sakla ang ti makaipaay iti pagnam-ayam. Liningtak, day diin padawat mo abagas ti balangkoy, Ananias. Iso ti pagsangwan ta meriendaan. Kaslasanak pa yan palpaan. At da kami nagisursur iti ipon. Ginatang ko na, ngoray nangina. Manalon kang agpaiso, Ananias. Saan mo amarik na tiriga? Kung gayam, sa balik malagip ko na. Saan ka di nagpakada-kada kayo ni Ellen? Naggapo aki di balay na, kat nagluwas ka no idirabi anapan iti syudad. Nabayagan, day di na udi apa nagkita me. Amang ano matukutan dito probinsya kat nagsapol iti trabaho na iti syudad. Awan mo't nadakamat dagiti kabalay na, nuanyat gagara na iti syudad.
na imbagta na tuntunak madlang na iti balay ni Darius. Wow! Talaga na. Nagdakal kan nagpintas ti balay na. Ay, ba't kiti mababalaw ni Nova no kas pangarigan? Apay nga ta nga iti nagsaludsudak kadagiti kaaruba. Kasla, likliklikan damat. Data. Nagriringan ti cellphone ni Nova. Hello? Nova, kaya't kung agkita ta. Ha? Ada kita dito syudad. Ibagam ko man sa dino ti pakakitaakan ka. Nagpasyar ka dito syudad? Wano? Rinantam, akayat makasarita. Daak dito'y trabaho. Uray ka malpas si trabaho. Pangasim. Agkita ta ko Nova. Klas a restaurant dito yung mayanta. Nagadupay din order mo. Takal saki diti sweldo ma. Mangantakit din. Oray na pe kita iti panagabroad ta. Nasaya ti biyag ko dito syudad. Gapo kini Darius? Ellen. Akatapsan kanyak ti kayom ko. Ibagak di pudno. Sa bali ti simniplot iti panunot ko, idinapan ni Darius ijayan ni nanang mo. Kat imbaga na nagkita kayo iji Hong Kong. Ellen, saan ka dakas sa babae? Dakas ka diti akarapaap? Amom Nova, makitkitak ti kinaliday mo. At dalaki tinadagsa na problema. Awan sa bali ang makatulong kanyang, no saan asyak anasingat agayem mo. Pangasim, saan na ko maapagilimutan? Girl, I need you. I need your love. Ayayan kalaunay, no ba? Nakirot ti panangarakot na kanyak. Kasla, jakon kabailan. Apa nga indoronak? Anya ko matidakas na no agin nagakta. Agayan ayata. Oray man kat no. Nakasagana ka mangi kasarking ka, no ba? Nakalukat ti tawa. Kababay na da makakita ka data. Sige, mabit lang. Kasla da nakita ka mo orbayan. Agore ka. Kasla anda inarikap ni Darius iti sikat na. Adain sa likat na. Nariknak nga na natang kanabanag itilingad tinapos ko na jacket na. Diyos ko. Sino nga taday dyan nakita na? Kasano no nalimot at sinurot na kami ni Ellen. Nakita nanti. Diyos ko. Saan ko ma? Taluntun nga daw manipon naglos ni Ellen ang napanulin syudad. Saan ka lupay asimang pa? Apay nga taakas iti marikrik na. Mailiwak nga takin ko na. Saan? Ay ayatag pa lang ni Nova.
Awan plano ka mang lipat kang kuana. Awagak man kat ni Ellen. Hello? Nakaawag ka, Mat, Ananyas? Naamwak iti pamilyam anapan ka dita syudad. Naumakansan iti kinakurapay iti probinsya. At dala na patag nga inasikasok nito eh. Agawid ak tumat lang. Diyak may baga no kaanong agawid ah. Saan mo itong arod alip-lipatan di sarabok ah? Day talaga yam. Anya tikat masarabaw. Agan ang awak laeng. Ipay-ipay sumutang. Nagpintas nga ta pagpasyaran dita syudad niya, Ellen. No, dayjay ang kinabayagan ni Ellen ijay Manila, Ananyas. Ang mga no, nakasara ka niti pagtrabahuan na. Adala ka ron na patag ang kinagara na iji syudad, nana. Amok pa yan na nga dayjay. Dakmatan sinaludsod. Nagbakasyon lang at ang araw. Di namat na ibaga, no? Kaano nga agawid dito probinsya? No, naamuam ko maidi ang nagluwas. Kimuyog ka kumatam no, nakapasyar ka mo ti jay. Diyak mapanawan ng iti trabaho iti talon, nana. Sana mauawan ti trabaho ijay. Kahit kumustangat nga raw ti presyo ti irek. Problema pa lang aging gaita. Plano nga ipabayo lagi tinabat-bati nga Eric. Tanangin nga nalabasit na ilakok kabagas. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Ha? Ay, kunaklano ni Darius. Ellen, adda ka pa ilagayam dito yung syudad? Ako rin ka. Kasano na tuntunam dito eh? Sinurot na katay tinalimot niya. Saan na ka di pastrikan? Oh my God, sumur ka. Agyaman ha. Ngam ko ha. Mabutang ka kadi ang madanon nak dito boarding house mo ni Darius. Ha? Saan ka na makapagulbod kanyak? Nakita kon ti pamanagnak nga da relasyon nyo. Anya ita. Ibagam ka di nga ambisyosa hak. Mababalaw na ka di, Ellen. Maawatan ka. Di pa kas daawak lang. No apay analipatam adagos ni Ananyas. Gapoy ti kinaimbag ni Darius kanyak. Adun tinaipa ay naapag namayak, Ellen. Ngam, oray no kasta. Saan kami pahingagdandan na kasagasawa? Noy, ayatan nyo titunggal maysa. Anya ko mati makaigawid kada kayong agkasar. Manmano ti kastoy agasat. Nova. Ellen. Sige, saan ako niyang bayag? Mapanakon, Nova. Darius, nabartikan. Ang mga nun saan mo na mayawid ti Bakim. Ang mga nun madisgrasya ka, no? Si babartit ka ngagmaneho. Apay, kaya't mo ka di ang mabata ka? Amok! Ayayatang baylaang ni Ananyas. Kat panggap mo asubyan. Anya! Amok! O ti kinabak ng kulaang. Ti kinamat mo kanya. Saan ako no dayta, Darius? Uray man kat umyanak ditoy. Kukwak mo tayo doy. Ala, umay kan, tan maturog. Saan, Darius, pag-asim? Di mo ituloy na niya man tipang panggapam. Nabartikan, Darius. Ang mga nusan mon amayawit ta Bakim. Ang mga madisgrasya ka, si babartik ka ngagmaneho. Babay,
Kayat mo kante, amabarta ka? Amok! Ay ayatampay laang ni Ananias. Kat panggap mo asoblianan niya. Ha! Amok! Ati kinabaknang kula ang tikinamat mo kanya. Sana po no dayta, Darius. Uray man kat nga umiyanak ditoy. Kukwak mo daytoy. Ala, may kantentan maturok. Darius, pangasim. Saan mo nga ituloy di pang panunutin marami din? Adon tinagastos ko ging kano ba? Anya ti kayat mo asawan. Agasawatan tumutlaang iti pagtungpalan. Iso asan kan ngagkadkad bay. Pangasim. Saan nakagundawayan? Anya agundaw ng ibagbagam. Walo, dayjay kadipay laang Ananias ti pampanunotam, ha? Anay ko. Apay kasto'y matender aramidam kanya. Patayin na klaan, Darius. Kaya't mo apatayon ka. Salbag, paisamag na ito yung estorbo. Hello? Ha? Anya? Natiliwan eh. Saan? Apay nga tanga alimbasagan na. Sana mapunas iti panunot ko ni Nova. Uray insinanak, adya ka mo ti puno agapuna. Ay ayatek pa'y lang. Kumusta ka tan? Apay akasto iti panagtimbayok. Ha? Agar arapa-apak ka di. Kasla makitkitak ti rupa na anandigo si Kiloa. Ken agdardara na itibibig na. Anda ka manan, Ellen? Agluluwa ka. Agpudno ka man kanyak, Nova. Kapkabilan nakakati ni Darius. Dumaanon ka. Nova, di ka pa'y naagawid idyo probinsya. Dakas nagparparik na kanya. Dandani. Sana ko na makaibtur, Ellen. Tiamo, nasaya at tao ni Darius. Naranggas gayam. Sige. Dasangit mo lang. Dayto'y tinaganap ko. Nangatuunay ti arapaap ko. Nagkakastoy gapo iti arap. Nurang ranggasan na kamatlaang ni Darius. Pwede mo pa ilang panawan. Mabutay nga. Ang mga nusurutin na kaya Ilocos. Pampanunutam ka di pa lang, di pa nakaibabain mo. Mabutbuta ka di mabalin ang mapasamak ka. Nulibasak ni Darius. Sigurado asurutin na kaya Ilocos. Kat iramraman na lakit din ni Nanang. Ni Ellen na ti umawawag. Hapay nga taasaan palang agawin. Hello? Ananias, imbag kasi mong bagkadagos, kasapulak kitulong mo. Diyan niya. Adda kalidakas na napasamakin ka. Kasano atulungan ka kat nagadayo di ta syudad.
Saan asyak tinaisagmag? Saan ka amawatan? Inton makadanon ka dito syudad, ilawlawag ko na imbag ti amin kan ka. Dungag kay ti ibagak ananyas. Sabtan kay ti terminal ti bus a pagluganam. Talaga saan ka amawatan? Angam sige. Danunan ka dita syudad. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. Ah! Manyan tinapasama kitiloon. Ito'y pa'y nga urayak ti awak na. Agaluwat tayo di aglande. No isagmak na. Yan. Diyak kaya ti mabalon. Nung sa dino ti paglimpangan. Ang mga numatuntuntak iti probinsya. Ha? Neno ba? Itugot ko iti paglimpangan. Di may isa cellphone ko. Masapul nga agtignayak sakbay amalataw ti amin. Naamuak iti kasinsin mo anapang kay J. Kabisera ananyas. Agluwas kan samat. Kalpasan ang naawagan nak ni Ellen. Napanak nagpareserve iti pagtugawak iti bus. Daw asan daklat na ni Dawitin shed. Mapan mo danonan ni Ellen ni J. Syudad. Agpatpatulong. Dinamot inlawlawag no apay akasapulan nak. Lahat ang nagtimbayo akiti daytang imbagaman nanyas. Nalagip ko lang aron ni Nova. Nana, Awan pa'y pulos, tinaawat ko asurat na. Madanagan ang mga noaan nyakit din tinapagtag na. pinaparparmatak may papan kanino pa. Laitang nga ti pakasapulan ni Ellen kanyak. Girl, I need you. I need your love. Itay pa'y laparbangon nga dak dito istasyon tibus amang uray kan ka. Naimbag ati may kaadagos pa'y amaladaw ti amin. Saan ka amawatan? Apay akas na madandanagan ka. Ninova, kasapulan na titulong ta. Agpaggatibiyag na, ananyas. Apay ni Nova. Amo ka matiktikaw ka. Aday pudnukan ka. Saan apudno nga adda sakit ko idi? Napeke kami lang kininova. Aniya. Pakawanan na ko may di panagulbod ko kan ka. Mabain nga mininova nga agawid di lugar tayo. Taom siya lang dagiti taong. Saklain pagaro. Kaasi kayo man. Nang runa ni Nova. Pudno nakakaasi ni Nova iti sidong ni Darius, ananyas. Ha? Apa ni Darius? Agayan ayat dan kininova. Saan na pa'y nga agasawa? Rangranggasan nan. Iso pangasim. Mapantan iti ayan ni Nova. Sakbay amala daw ti amin. Nakabaybayag kang agunggunay. Partakam ti agrubat, tapno makapanawtan. Saan? Diyak kaya ti sumurot kan ka, pangaasim. Palubusan na kon nga agawid. Tapnon niya, makisinublian ka kini Ananias. Agpudno ka man kanyak mo pa. Ipatanak ko mga marikata na umangas. Kaya't mo to patayin ka.
Masapong ka isurot ka iti papanak. Maawa ka. Ay ko! Anda tao, Darius. Diyos ko, abangan mo ni Ellen Dayton. Saan mo ngay kaskaso? Sige, umay ka. Magnatay tilikot. Uray anya ti mapaspasama. Sa anak na agpatiliw si bibiyag. Ika! Ibatanlag! Ang ko! Tinakagat ang titakyag ko! Salbag ka! Naitipay ka! Naku, taartisan lang na. Ang taraya kong arumor. Ananyas, kasano nga? No ba? Masya naklaunayan ti pampamayan ni Darius kan ka. Iso ngay nawagak ni Ananyas kat imay adagos dito syudad. Dakkel ti imresan ti bagim. Anya tinapasama kan ka. Kuso-kuso dagi ti buok mo. Kan nabriyat pa iti kawas mo. Tiyonan pa in. Talaga ang nakadakdakas. Ti among nga ta numalibasan lak. Patayong kalagan! Di mo paltungan ni Nova, Darius! Ananyas! Siga! Ellen! Patayong kayo langan! Ay, kasta unay iti panagkabakba. Kila at asimiplot iti panunot ko ni Nova. Ay, antan samit tindakas anapasamak iti anak ko. Ay, Diyos ko. Tanambayan niyo ko matibalasan ko. Saan niyo ko mga itulong nga dadakas amapasamag kan ko, ana? Ni Ananias, kumusta na nga ta ni Jeshudan? Apay nga ta, apinaayaban ni Ellen. Ina, ang tigtigargarak pa yun itinervyos ko. Ay, ikarigatak ti mapan manghalay itinanong. Marinak nga ang kapsutak. Amangan, nung maawa na anak pa'y itipuot. Naibaglakit din tadimtang dagiti pulis. Tiyakla mo na niya ko matinapasamak. Ay, tiyawanan pa in Darius. Illegal recruiter magayam. Rimuaran tipod na kinatao na, Ellen. Takas gayam. Tinasakit. Isukayam tinang biktima ka data. Ay, diyak mapakawan tayo siya Darius. Kapuitin na amuan ta kadagiti pulis. Ha, nasikap ti loko. Plinano na anem bagti amin. Tapno agtinag kakan ko, ana. Ni Ananyas si pagdanhakaklaunay. Diyak mapakawan ti bakik no takas ti mapasamakan ko, ana. Saan pa arimor dagiti doktor iti emergency room? Tapno mamanta ko mano na ikat dan ti bala iti bagina. Nadagsan una iti nagpasulak ka ni Ananyas, Ellen. Gapok ka ni Darius. Agngangabit itan ti piyak na. Nova, masapul ang maamuan ni nanang mo daytoy. So tinasayaat, awagak ni Jose akaaruba tayo. Tapno makasarita ta ni Nana Felisa. Girl, I need you. I need your love.
Nana Felisa, sakbay ngagsarita kayo kininova. Adda kayat ko nga ipudno kada kayo. Ipudno anak pasamak kada kami kininova. Biktima kami iti illegal recruitment, Nana. Anya? Dahil tatipudno, Nana. Adda ni Nova dito Manila. Iso tiga po na nga imayak dito eh. Sa kalpasan na, inawagak ni Ananias tapno sumarunong kanyak dito syudad. Nova, kasaritam ni nanang mo. Nanang, pagawanan da ko, ma. Ang lalaki din tinapaspasamag ka anak ko. Ulitak, nanang. Pagawanan da ko, ma. Ati dog nga, istorya. Nga, bayan nyo. Maamuan yung tumatlaang ti amin. Ikararagan tayo kumani, Ananias. Asapay lang kumatamalasat nati pan nakapaltog na. Agyaman ak na nakapuot ka matlayangan, Ananias. Pakawanin na ko, ma. Ado tinagbasulakan ka. Nova, itilaksid ang itinapasamak itinagbadanta. Sana nagbalik ti panagayat ko kin ka. Naimbag ka unay. At adala nga rude na makonsensya. Ananias, huwag kaya, naipakaamo ko ni ti pamilyang kinapasamakan ka. Kastaw ni adanag na. Kaya dati umay dito syudad. Ngam kinunak, ada kamin ka ni Ellen ti makaamukan ka. Agyaman na. Saan? Di ka agyaman kanyak. Siyak ti rumbang agyaman kan ka. No saan agapu ka na kayo ka ni Ellen? Diyak lamon. No saan di no tinangilamangan ni Darius kanyak. Kagurag-kurak tayo siya lalaki. Sumutlag kayam abimak na. Takadakdakas magkayam. Diyak amuno kasano ti panagyaman ko kan ka, Ellen. Napudno ka unay agayam. Saan nakabinaybayan? Saan ka kaya tababalawan? Manyaman tinapasamak. Lipatan tayo. Kasano ang malipatak ti kinarangkas ni Darius? Amo ka na trauma kay tinapasamak kan ka, no ba? Nga basol ko matlahan ti amin, Ellen. Napasamak na gito'y gapo iti kinaambisyosak. Gusto daytan. Ang mga namakaraing ni Ananias iti dayta pa nagsangsangit mo. Saan ka mababalaw? Amin tayo. Karbangan tayo ti agarapaap. Kalpasan ama itiklab tayo. Masapol abumangon tayo. No ba? Apay ngay may kayo dito'y pagbaludan. Nagkuyog kayo bay. Si kapay ti makagura, Darius. Ti dakop ti impaay mo akin ay pagkanyak. Saan nga umtas asupapak ti kinarangkas mo? Pagtali na ito ang bat-hibat, itipiak ko dagiti linak amukukan ka. No awan la kumatirehas ang nagbaatan tayo. Ipapasko ti mangtung patungpaking ka, ano ba? Saan ka pala nagnakam, Darius? Uray saan ka ngay darom iti dandani pa ng patay mo kanyak. Sigurado ang malungsot ka maglay iti pagbalutan. Makasangit ang lama kalagip iti amin. Nagbalinak awan sirpin.
Jak lakit din nadlaw adda kas kayam ti planom. Inaramat mo ti kinasikap mo. Tapno magunod mo ti panagayat ni Nova. No saan ko nga inaramid dayay? Jak ko man agaw ni Nova king. Ngam si kalata ti ayayatan na. Magbalbaliw ka kuman. Amok, uray kasano ti kinadakas mo. Andamot kinaimbag iti pusom. Panawan takon, saan kayo akasapulan? Ni Ananias tinangikid asagbay nga agawid kami iti probinsya. Kasardita na kapay nga umuna. Ayan, nalakit din na napaspasamak mo, anak ko. Nanang, Ang yaman ang nakasangpot ka ang awan tidakas anak pasamak mo. Kun agden na tamanan. napaayat nanang. Gapo iti kinaambisyosak. Gapo iti harapaap ko. Kasto iti nagbanagak. Saan ka mababalaw no nagarapaap ka? At dadag iti marang gundaway kandakis ti panggap na. Agas ka ni Darius. May saka biktima nanang. Naipalabugak iti pamarangay pakpakita ni Darius. Apmok, asaan akas ka rin na amalipatam tinapasamag ka. Ngam iti panaglabas ti panawan. Rumimbaw to ti ragsak kan kinatalingan ngan tinakam mo, anak ko. Mabain aklaunay kini Ananias nanang. Saan ang balbaliw iti panagayat na kanyag? No saan nagapugan ko na? Diyak mo. No si bibiyagak pa'y ita, nanang. Ulitak, sana nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Baliwak man ang tagrupnoy ken ka. Agyamanak, Ananias. Mabainak launay kan ka. Ngam kayat ko ngay baka. Nagtalinat ka dito'y pusok. Nova, Ang yaman na kiti Diyos. Nasaan anamulitan ti dayaw ko. Iso na laeng ta. saan ka ngagsangit? Saan ka adakas sa babae? Nailawan ka lang. Kasi kamat laeng tinangalangon kanyak. Utang ko tibya ko kan ka, Ananias. Sana bali anapaay ka itarapap mo. Tagdaak. Ipaay ko tinaranyag ang sakbayan. Sino ako mga agad-gad? Ikarikmat. Ipaay ko ti sigubukal abyak ko kan ka.